So what's up mga boss? Welcome back to my channel. Welcome to Bulao Spring. So mga boss, oh. Hello ma'am. Welcome to Bulao. Luwi kay si RJ. Hi madam. Hi. Welcome to Bulao Spring at Tignopuloan City. Hadlo kay si RJ. Baway tawiran. Yun oh. Suba na din mga boss, oh. Thank you, Lord. Hi! Welcome to Bulao. Kaya ay pagkayo ay. Ipulihan nung tanim mo si RJ. Ayun kuya ka ba?